91 254. Siapa? Ada solution nggak? Kalau dapat fix dan ada bayaran lah, tengoklah dia punya blue screen tuh kalau dapat fix. Halo, assalamualaikum semua. Selamat petang, nama saya Rizwan Yusuf. Saya live hari ini dari kedai komputer Teratech. Teratech ni ialah sebuah kedai komputer yang beralamat di Kompleks Karamunsing, di ground floor satu baris ini KFC, takoyaki dan takopi. Kami setiap hari buka 10 pagi sampai 8 malam, Isnin hingga Ahad. Dan kami buka termasuk cuti umum, cuti perayaan dan apa sahaja cuti sekolah pun kami buka juga. Jadi sesiapa di luar sana yang ada masalah ini komputer, kan sama ada komputer kamu tu slow kah, komputer kamu tidak dapat on kah, komputer kamu blue screen, black screen, no display, rosak keyboard, rosak screen, rosak bateri, rosak charger, apa saja masalah yang berkaitan dengan komputer ini, insyaAllah kami dapat baiki. Kan kamu WhatsApp dulu saya untuk kepastian, kan kamu WhatsApp saya di sana, itu saya punya nombor, save saya punya number di sana, save saya punya nama, kan Rizwan Teratech Karamunsing, supaya kamu senang WhatsApp saya anytime untuk keperluan komputer kamu. Okay? Sebagai contoh, kalau kamu mau tukar screen kah, mau tukar bateri kah, kan mau tanya apa masalah kah, semua itu kan sebaiknya kita berurusan, kan kita buat perbincangan melalui WhatsApp, kan sebab di WhatsApp ni senang kita send video, senang kita send gambar. Kadang-kadang kami ini perlukan video, perlukan gambar untuk verify, untuk sahkan kamu punya model number laptop, kan itu semua kita perlukan. Ada juga kadang-kadang mungkin yang memerlukan kami punya quotation, kan yang kami mau send invoice, kan semua itu senang melalui WhatsApp saja. Okay? Jadi jangan malu-malu, jangan segan-segan, kan WhatsApp saja saya punya number di sana kalau ada keperluan komputer. Okay? Yang mau kami supply pun boleh juga, yang tidak ada ke lapangan untuk keluar bawa dia punya PC pun tidak apa juga, kita ada provide ini pick up dan delivery service. Kita juga boleh datang ke tempat kamu, kamu book sejalah hari bila. Sebagai contoh hari ini hari Jumaat, kan, dan kamu booking hari Isnin minggu depan. Okay? Nanti kamu share kamu punya location di WhatsApp saya tu, kan nanti kita kira berapa jarak dia dari Kompleks Karamunsing ni, kita tetapkan itu bayaran untuk fuel charge. Okay? And then kita ke sana nanti dan kasih assign satu orang untuk in charge kami punya apa, kan kami masa kami di sana nanti, kan supaya kami dapat perlukan, supaya kami dapat maklumat yang kami perlukan semua, kan. Dan untuk pengetahuan semua juga, kadang-kadang semasa on-site service ni dia punya masa tu melebihi daripada office hour, kan. Kalau kamu punya kerja ni dia di dalam office hour, kan 9 hingga 5, 8 hingga 5, pastikan ada seorang dua yang boleh stay back, kan, untuk tunggu kami di sana. Unless kalau tidak ada orang dapat buat macam tu, kan sebaiknya kami pick up, kami buat tempat kami dan kami deliver balik nanti dengan kadar bayaran yang tertentu mengikut jarak. Okay? Itu kami ada buat. Dan begitu juga dengan yang tidak ada ke lapangan untuk hantar dia punya PC pergi sini, mungkin dia ni tidak ada keperluan untuk masuk parking Karamunsing, kan dia boleh juga untuk
Terus um, WhatsApp saya itu plat number kereta, itu model kereta kan, sebab kita ada ini drop off zone yang berdekatan. Okay? Kami punya kedai komputer ini berdekatan dengan ini jalan raya kan, dan jalan raya ini memang kira laluan utama kan di sepanjang bangunan Karamunsing ini. Jadi kamu bolehlah cari satu bangunan yaitu DIY kan. Kamu jumpa DIY, kamu jumpalah itu entrance, A1 entrance. Bila kamu sudah berada di depan A1 entrance tu, kamu bagi tahulah saya kan, kamu punya plat number kereta, kamu punya model kereta, warna kereta kan, nanti kami akan ambil kamu punya device kan, dan terus bawa pergi tempat kami, dekat sahaja. Okay, jadi kamu pun tidak perlu bawa keluar pusing-pusing kamu punya komputer yang berat kan, kamu pun tidak perlu cari parking, kamu pun tidak perlu bayar parking. Okay? Sebab kalau parking di dalam Karamunsing ni dia punya kadar kan, dia punya kadar ini saya beritahu awal lah, yang setakat ni saya ingat, dia punya kadar untuk parking di dalam Karamunsing ni di bawah 4 jam akan kena charge RM3 kalau saya tidak silap. Kalau di parking di luar Karamunsing kan, dia punya kadar itu boleh jadi dari RM3, RM5 sampai RM10 per entry. Okay, jadi kalau kamu tengok kamu punya urusan tu di bawah 4 jam kan, sebaiknya parking dalam sajalah kan, naik pergi bangunan Karamunsing ni parking di dalam. Okay, kalau kamu rasa macam sekejap saja kan, drop off saja. Okay, drop off saja kamu punya PC itu, no problem. Okay, dan hari ini saya akan kongsikan, dan setiap hari lah saya akan kongsikan tentang ini penjagaan komputer kan, sebab kita ni sebagai pengguna kan kebanyakannya tahu guna saja kan, tahu power on kan, ada juga yang tahu power on dan tahu power off tapi dia punya cara salah. Okay, sebenarnya apa yang saya kongsikan ni kan cara penjagaan komputer. Mana-mana yang kita selama ni kita fikir cara kita buat, cara kita handle tu ialah betul kan, cuba tengok, mungkin cara kamu tu salah, kamu pernah ambil tahu atau tidak pernah tahu, mungkin tidak orang bagi tahu kan, sebab kadang-kadang saya bagi satu contoh, orang ingat selepas dia gunakan laptop, dia boleh terus tutup laptop macam tu, and then dia biar, dia masukkan dalam bag. Okay? Ada sesiapa yang buat macam tu, kalau ada 10 orang, mungkin 6-7 orang yang buat macam begitu. Kan, kamu tidak aware tentang itu consequences dia, kan, kamu tidak tahu cara untuk proper shutdown, okay? Dan kamu juga tidak pernah dengar kan, itu ialah salah satu shutdown yang tidak betul. Okay? Itu ialah salah satu cara shutdown yang tidak betul. Itu lama-kelamaan akan memberi kesan sama kamu punya laptop, sama kamu punya komputer. Okay? Jadi macam mana? Kan, itulah sebabnya kepentingannya live ni kan, selain daripada membaiki komputer, kita juga ada kongsikan tentang ini cara penjagaan yang betul, cara penggunaan yang betul. Dia bukan simply macam selepas guna laptop, lepas tu terus tutup begitu. Dia tidak boleh macam tu. Dia ada proper shutdown yang sepatutnya. Dia tidak boleh juga force shutdown kan, tekan lama-lama itu bawah button and then terus kasih off. Tidak boleh juga macam tu. Okay, tidak boleh juga sentiasa dalam sleep mode. Okay, ada beberapa perkara yang kita kena tahu lah sebagai pengguna komputer. Okay, ini charger pun kita tidak boleh beli, kita tidak boleh pakai asalkan dapat masuk, pun tidak boleh. Ini bateri pun kita tidak boleh tunggu dia sampai kosong baru kita mau charge. Okay, kita tidak boleh juga selepas dia full charge kita masih guna. Okay, itu semua ada dia punya sebab-sebab kan. Jadi selama ni kalau kamu punya komputer tu balik-balik rosak, even kamu sudah beli alat ganti yang baru kan, coba tengok balik cara penggunaan. Adakah cara penggunaan kamu betul? Okay. Kadang-kadang ada yang guna laptop di atas katil, di atas bantal kan. Ini semua cara yang salah. Okay. Dia akan memberi kesan, cepat atau lambat dia akan memberi kesan sama kamu punya laptop. Okay. Yang guna di atas bantal, yang minum dekat laptop, yang makan dekat laptop, yang tidak pernah buat cleaning, yang cas bateri dia bila bateri dia kosong, yang tidak pernah gunakan bateri dia, dia takut bateri dia rosak kan. Lepas tu apa lagi kan, yang beli charger asalkan masuk saja, dia tidak tengok requirement ini komputer, berapa komputer mau kan. Ini semua ni kita rasa kita buat dengan betul, sebenarnya dia salah. Okay, banyak yang kita sudah jumpa macam begitu. Okay. Jadi
hari ini kan saya akan kongsikan tentang ini laptop yang auto shutdown, laptop yang overheating, kan panas lah, kan, dan laptop yang apa dia punya kesan, apa dia punya penyelesaian, kan, apa dia punya ini penyebab. Okay, so eh okay, macam mana kita mau atasi ini laptop overheat, kan, macam mana kita mau tahu laptop kita ni overheat dan apa dia punya penyelesaian. Dia punya penyelesaian tu ada berapa jenis, kan, dia punya penyelesaian tu murah kah, mahal kah, kamu dapat buat sendiri atau tidak kah, perlu bantuan juru teknik kah, semua tu saya akan kongsikan di sini. Okay, tapi saya bagi tahu dulu kan cara untuk atasi ni laptop yang overheat, yang panas ni. Okay, ini laptop ni dia boleh jadi panas atau overheat sebab dia tidak ada sistem penyejukan yang baik. Okay, ini sebab ini sistem penyejukan ni tidak dapat menampung kerja-kerja yang kamu buat tu. Sama ada kamu tengah buat tengah gaming kah, tengah streaming kah, streaming, tengah working kah, kan laptop ni, komputer ni dia tidak dapat tampung sudah, jadi dia jadi panas. Okay, jadi apabila ini terjadi, apabila ini berlaku, ini komponen-komponen dalaman laptop ni dia akan mula menjana haba secara berlebihan semasa beroperasi. Okay? Jadi perkara yang paling simple, perkara yang paling senang untuk kamu buat tanpa bantuan juru teknik, kan, ialah dengan dapatkan kipas tambahan. Maksudnya di sini cooling PC, cooling pad. Kan ini kamu boleh dapatkan. Sekarang tengah tes run, bos. So far belum ada. Sepanjang ada dan tengok lagi error. Okay, jadi penyelesaian atau solution yang paling senang yang kamu boleh buat, yang pengguna komputer semua boleh buat, ialah dapatkan ini laptop cooling fan. Okay, ini laptop cooling fan ni, saya tidak ada contoh di sini, cuma dia ni yang kipas selalu di bawah laptop tu. Okay, dia ada satu ini USB, kan, dan ini USB ni kamu plug-in ke USB port di laptop, and then dia akan automatically on. Ada yang ada switch, kan, ada yang power on, ada yang switch on off, ada yang ada switch untuk on dan untuk off, ada yang automatic berpusing dia punya kipas semasa kamu plug in itu USB. Okay, so inilah cara atau solution yang paling senang yang kamu sendiri boleh buat tanpa bantuan juru teknik komputer untuk kurangkan haba atau dapatkan ini suhu yang optimum, suhu yang sejuk di dalam laptop kamu. Okay, jangan biarkan ini laptop ni di atas lantai semasa kamu gunakan atau di atas meja dia mendatar saja macam tu. Itu okey, cuma kalau kamu punya laptop tu sudah mula panas, kan, tidak normal, kan, itu yang kamu kena dapatkan lah. At least tidak perlu buka pasang komputer, tidak perlu screwdriver. Okay, letak saja kamu punya laptop di atas cooling fan tu. Okay, dan masukkan saja dia punya USB. Ya, itu kipas akan sentiasa berpusing untuk tarik haba daripada kamu punya laptop tu. Okay, itu yang paling senang yang saya boleh kongsikan untuk jaga kamu punya suhu laptop. Okay. Dan cara yang kedua, ini perlu
kamu hantar ke kedai komputer, sebab kita kena buka itu casing, lepas tu kita kena buka itu heatsink. Ini semua bahasa-bahasa teknikal lah. And then kita kena ganti itu thermal paste, and then kita kena ganti juga itu thermal pad. Okay, ini thermal paste atau thermal pad ni kan sekurang-kurangnya mesti digantikan at least 6 bulan sekali atau 1 tahun 2 kali. Kalau kamu sekarang guna kamu punya laptop selama bertahun-tahun, tidak pernah ganti, tidak pernah servis, tidak pernah buat cleaning lah kan. Cleaning ni dia bukan saja tiup habuk, dia akan ganti ini thermal paste yang lama, dia akan ganti ini thermal pad yang lama, yang worn out, yang sudah reput, yang sudah lusuh kan. Dia lebih kurang begitu, dia sudah buruk di dalam. Okay, itu kena ganti sebenarnya 1 tahun sekurang-kurangnya mau ganti 2 kali. Okay, so macam mana dia punya rupa kan. Inilah dia punya rupa. Okay, inilah itu thermal paste untuk normal laptop, inilah thermal paste untuk high performance laptop, dan inilah thermal pad. Okay, inilah yang perlu diganti setiap kali buat cleaning, setiap kali buat servis. Kalau ini kamu tidak ganti, kamu just tiup-tiup habuk, ada yang pergi vacuum dia punya laptop dari belakang, itu tidak akan membantu menyejukkan kan. Itu tidak akan membantu menurunkan kamu punya suhu tu. Okay, suhu yang ideal untuk sesebuah laptop ni ialah 60 darjah Celsius ke bawah, atau komputer mesti di bawah 60 darjah Celsius. Itu yang paling bagus, paling mantap kan, paling terbaik lah itu suhu. Okay, jadi ada orang minta cek stok fan di sini. Itulah suhu yang paling baik kan, suhu yang paling optimum, suhu yang paling ideal untuk sebuah komputer dan ini laptop. Okay, 60 darjah Celsius ke bawah. Jadi kalau kamu punya suhu tu bukan 60, bukan 70, 80, 90 ke atas kan, sebaiknya kamu buat pertimbangan untuk servis. Okay, kalau tidak dia mulalah berpenyakit, macam-macam keluar dia punya masalah kan. Nanti kalau kamu sudah lambat sudah kamu servis, dia sudah auto shutdown balik-balik baru kamu hantar kan. Nanti bukan saja ini thermal pad atau thermal paste yang perlu diganti kan, nanti heatsink kamu rupanya pun sudah rosak kan. Dia ni kena ganti. Nanti perkara-perkara lain seperti ini hard disk kan akan terkesan juga. Bateri kan pun rosak juga, sebab ini laptop ni bila dia panas kan, komponen-komponen di dalam dia itu kan sudah tentulah akan terkesan kepanasan lah. Bila diorang kepanasan ni kan, lama-kelamaan from time to time diorang akan degrade. Okay, sampai masa dia akan totally mati, totally dead. Okay, bila dia sudah totally mati, masa servis tu, masa kamu hantar tu kan, banyaklah mau buat diri, sudah tentulah ada beberapa yang mau di replace kan. Okay, so jagalah kamu punya laptop tu, servis dan cleaning ni sangat penting. Okay, dan inilah thermal paste yang perlu diganti dalam laptop, tapi bukan ganti begini banyak. Okay, besar dia macam begitu saja, macam beras, macam lebih kurang. Okay, ini untuk gaming dan ini untuk ini thermal pad untuk kita ganti di dalam itu laptop. Okay, dan sesiapa yang tidak pernah buat dan tidak pernah buat cleaning, memang berisiko untuk kamu punya laptop tu ada masalah yang lebih serius, ada masalah yang lebih teruk kan. Dan sudah tentulah bila sudah masalah yang serius keluar kan, dia punya cost pun sudah tentulah tinggi. Dia macam begitu. Okay, sebagai business owner ni saya selalu bagi tahu customer kan, suggest diorang untuk maintenance, sebab kita tidak mau nanti kan diorang belakangkan ini maintenance ni, bila laptop sudah dipenuhi habuk, bila laptop ni sudah overheating kan, ada orang mulalah komplain, bateri yang kami beli hari itu rosak, tidak lama pakai rosak kan. Sedangkan kita sudah bagi tahu dia cara untuk penjagaan bateri kan. Macam mana mau jaga bateri, jangan charge, jangan tunggu dia sampai kosong baru charge kan. Jangan juga kasih overcharging. Okay, jangan juga buka tu bateri takut dia rosak lepas tu langsung tak pakai. Itu semua tu cara yang salah. Okay, dan selalunya kita memang akan recommend untuk buat cleaning.
kan kita akan rekomen untuk buat cleaning. Kita sudah bagi cadangan, kita sudah bagi recommendation, kamu yes atau no kan, atau pulang kan, sebab kita tidak mau nanti di belakang hari ada tuntutan pula kan, yang TeraTech ni menyebabkan ini rusak, itu rusak, ini rusak, sedangkan kita sudah bagi tahu buat cleaning bos. Buat cleaning, berapa lama kau pakai laptop? 2, 3, 5 tahun. Pernah buat cleaning? Tak pernah. Dan buat cleaning lah. Kan? Yang penting kita sudah WhatsApp. Okay. Jadi ini thermal paste. Kan? Bila kita buka ini laptop, kan? Bila kita buka ini laptop, dia ada habuk di dalam. Kan? Jadi kita akan guna ini berus. Berus memang biasalah. Kan? Ini anti-static brush, kan kita bukan guna di brush cat, kita guna yang anti-static brush punya. And then itu blower, kan blower pun mesti mau ada untuk tiup, kan untuk tiup habuk yang terdapat di laptop kan, atau di kamu punya komputer. Okay? Dan setiap kali cleaning, ini thermal paste ni mesti mau diganti. Okay? Itu sebablah kami punya cara, kami punya prosedur, kami ada buat video untuk setiap kerja, untuk setiap tugasan yang kami dapat. Okay? Sebagai contoh, kamu datang pergi sini, hantar kamu punya laptop untuk buat cleaning. Okay, lepas tu kami pun bagi tahu, okay bos, kami perlu masa selama sekian. Okay, kamu pun okay lah. Okay, jadi selepas tu siap bos, jadi kamu pun datang buat bayaran. Kan, pernahkah kamu terpikir betulkah tidak ada kena buat cleaning, atau kami itu tidak buka laptop tu, vacuum saja dari belakang, ada yang ada habuk vacuum, tidak kena buka, tidak kena clean di dalam, tidak kena berus, tidak kena buat yang sepatutnya. Okay? Jadi untuk elakkan daripada tertanya-tanya atau keraguan kan, itulah sebabnya kita punya bisnes TeraTech ni ada buat video pembaikan, video repair. Apa yang ditulis di bill kan, contoh macam cleaning, kita ada buat video. Apa yang ditulis di bill lagi, contoh macam format, contoh macam ini SSD replacement, battery replacement, CMOS battery replacement, semua tu ada video yang kita buat kan, supaya tidak ada keraguan atau tuntutan di belakang hari nanti. Okay? Itulah pentingnya kamu pergi hantar kamu punya komputer ni di tempat yang betul kan. Jangan membuta tulis bayar saja kan, jangan membuta tulis bayar kan, lepas tu kamu dah tahu betul ke tidak ada kena buat. Okay? Sebab apa? Sebab saya pun sendiri pengguna kan, bila saya mau hantar saya punya barang-barang yang rosak kan, atau apa-apalah kan, saya punya kepunyaan ni kereta ke motor ke apa sajalah yang selain dari komputer kan, saya tentulah akan cari bisnes yang orang bilang transparent. Dia orang ada buat video, dia orang ada bagi gambar before and after kan, at least macam tu. Dia orang punya customer service ni sentiasa update kan, tidak terganggu untuk update pelanggan, begitu. Okay? Jadi itulah sebab saya tahu, sebab saya pun sendiri tetapkan saya punya tempat sebagai pengguna. Okay? Okay, ini thermal paste ni wajib diganti setiap kali kamu servis kamu punya laptop. Setiap kali kamu mau buat cleaning, mesti mau ganti ini thermal paste, sebab ini ni dia akan mengeras. Dia ni dia punya material lebih kurang macam Colgate lah begitu. Okay, saya boleh cakap dia macam Colgate. Dia akan mengeras kalau lama-lama. Kan dia bila ini Colgate dah pastilah. Kalau ini Colgate ni bila kamu letak dia di luar kan, mungkin dia akan mengeras juga atau dia akan rosak kan. Dia lebih kurang begitulah. Okay, bila dia sudah kering, dia sudah keras kan, itu akan menyebabkan kamu punya suhu laptop di dalam tu akan meningkat. Bila meningkat, mulalah merebak dia punya haba tu. Pergi hard disk, pergi bateri, pergi keyboard. Itulah disebabkan kamu punya laptop slow dia punya performance kan. Makin tua, makin berusia laptop tu makin slow kan. Itulah sebabnya kamu punya hard disk kadang-kadang tidak dapat baca. Itulah sebabnya kamu punya kipas tu bising dia punya bunyi kan, macam kipas kapal bunyi dia tidak senyap. Itulah penyebab-penyebab dia tu. Okay. Dan apa kepentingan thermal paste ni kan, ini memang penting. Ini memang orang cakap
Dia ibarat motor oil lah kalau untuk kereta. Tidak ada kereta yang boleh run kan dengan baik tanpa motor oil, tanpa minyak dan sebagainya. Okay? Inilah dia punya lubricant untuk laptop. Okay? Tidak ada laptop yang boleh run dengan baik, okay? Dengan tip-top tanpa ini. Itu saja kamu kena remind. Okay? Ini kita boleh panggil juga dia sebagai thermal gel, thermal compound kan, dan thermal grease. Boleh juga panggil, tapi kita biasa panggil dia thermal paste. Kan dia punya material ni selalunya diperbuat daripada ini silikon kan, seramik kan ada. Jadi dia punya fungsi ini kan, dia punya fungsi ini untuk pastikan tidak ada ruang udara atau jarak antara CPU dan heatsink. Okey, dia memang agak teknikal kan, dan walaupun dia teknikal saya kongsikan juga kan, sebab kalau ada yang mau tanya yang tidak tahu just tanya sajalah. Nanti saya akan gunakan bahasa yang paling mudah untuk kamu faham kan, sebab pengguna komputer dia kena tahu, dia tidak boleh tahu guna saja tapi dia tidak ada gambaran tentang penjagaan atau cara guna yang betul. Okey, kalau tahu guna saja kan, cara guna ni pun ada yang betul ada yang salah kan, ada yang guna sepanjang bertahun-tahun rupanya cara dia guna salah, ada yang tidak tahu, dia tidak sedar kan, sehinggalah ada orang cerita. Okay, patutlah banyak kos keluar untuk baiki dia punya laptop, sebab dia ingat dia guna dengan betul, rupanya dia guna dengan cara yang salah. Okay. Okay, tentang suhu optimum ada sudah sold out. Ya, kita baru saja dikunjungi oleh satu pelanggan yang mau tukar dia punya CPU fan. Agak-agak apa terjadi dengan dia punya CPU fan? Bunyi yang teruk, patah, bunyi dia kasar. Kan CPU fan ni ialah kipas di dalam laptop untuk menyejukkan laptop lah. Itulah bahasa mudah dia. Kalau sampai ini pun ada orang buat replacement, kan bayangkan apa terjadi sama dia punya fan tu. Kan sama ada dia ni patah kah, kan bising bunyi dia kah. Okay. Pentingnya ada fan tu berfungsi dengan baik di dalam laptop. Kalau tidak memang laptop panas. Bila laptop panas, itulah sebabnya dia auto shutdown kan. Motherboard cakap, ayat lampu panas, saya kasih off lah. Kalau tidak saya pun terbakar. Dia kasih off lah kan. Kamu dah tahu, kamu ingat itu macam normal atau sebagainya, atau memang tiada apa-apa kan. Tunggu sekejap on balik, dapatlah on. Lepas tu guna auto off lagi balik, auto shutdown lagi balik. Okay. Itu petanda yang itu laptop overheating kan, petanda besar overheating tu, kemungkinan besar. Okay, tentang thermal paste kan, saya beritahu lagi sebab ini memang penting. Ini thermal paste perlu diganti sekurang-kurangnya 2 kali setahun kan, sebab dia akan mengeras dan dia tidak lagi berkesan kalau dia sudah keras nih. Okay. Lepas tu dia ni akan kering kan, kalau terlampau lama tidak kamu ganti, dia ni tidak boleh gunakan lebih dari sekali. Okay, sebagai contoh kamu sudah angkat itu heatsink kan, kamu tidak boleh tutup balik macam tu. Kena ganti itu yang lama. Okay, dan pastikan dia punya jumlah yang kamu bagi itu, yang kamu apply itu di laptop kan, mencukupi sekurang-kurangnya macam saiz kacang atau saiz beras macam tu. Terlalu banyak pun yang kamu letakkan, dia akan membahayakan komponen lain. Okay, ini untuk yang mau buka sendirilah kan, untuk yang pengguna komputer yang just mau tahu kan, cukup untuk kamu tahu cleaning perlu dibuat, wajib untuk dibuat, essential tu cleaning, jangan tinggalkan kan. Cleaning wajib dibuat setiap 1 tahun 2 kali. Okay, jangan fokus untuk tingkatkan laptop punya prestasi, laptop punya decoration, laptop punya ini boleh juga kan, boleh juga, tapi
jangan lupa untuk buat cleaning kan untuk servis dia. Wendy. Oh. Hmm. Hmm. Mau buka dulu lah. Tapi dia memang mau cek itu kipas lah. Saya kasih jalah dia tuh harga dulu. Okay, itulah dia tentang laptop yang panas. Laptop yang panas, komputer yang panas kan sama saja kan paling penting bersihkan habuk, jangan sampai ini habuk block itu air ventilation, apa panggilnya air ventilation ni. Aliran udara, ruang untuk udara keluar masuk tu jangan sampai dipenuhi oleh habuk kan terutama sekali laptop-laptop yang ini tidak kisahlah sepanjang saya dalam bisnes ni kita sudah pernah jumpa bermacam-macam laptop yang lipas pun ada di dalam kan itu lipas pun sudah terperangkap di dalam sebab terlalu banyak habuk. Okay, kita sudah jumpa macam tu. Dan untuk laptop yang mungkin di bawah meja selalunya kan saya pernah buat on-site service itu laptop yang di bawah meja kan coba tengok kan dia punya habuk memang penuh tu kan sebab kita ni bila itu bukan laptop itu komputer kan komputer tu di bawah meja monitor kita di meja lah kan biasanya begitu kan di bawah meja ni selalunya habuk dia ni susah untuk kita kawal kan jadi dia akan disedut oleh laptop tu punya kipas komputer tu punya kipas jadi itu yang akan menyebabkan itu komputer punya ruang udara akan disekat. Ya, bila disekat, mulalah dia kan dia punya suhu akan meningkat kan dia mula no display, dia mula flickering, dia mula tidak dapat baca dia punya hadis kan dan ada saja dia punya masalah yang timbul bila dia sudah panas. Dan macam mana kita mau cek suhu kan macam mana kita mau cek suhu sesebuah komputer atau kita punya laptop tu okey kadang-kadang kita pun wonder juga kan tertanya-tanya adakah saya punya laptop ni mati-mati disebabkan panas
kan, atau adakah saya punya laptop nih dia slow disebabkan panas, sebab saya sudah upgrade pergi SSD, saya sudah tambah RAM, kan. Adakah saya punya laptop kipas nih rosak sebab saya punya masa gaming nih lag, kan. Dia jadi dia mulalah jadi pertanyaan kita, kan. Jadi apa yang saya mau kongsi di sini, kan, kamu boleh download ini software ni, nah, kan, dia punya pronunciation dia saya dah pasti, tapi dia punya spelling SPECCY. Okay, ini kamu boleh download, saya panggil dia Speci lah, atau ialah Speci lah saya panggil dia, kan. Jadi kita buka, saya kasih tengok kamu macam mana dia punya rupa, dia punya interface. Okay, ini dia punya interface di sini. Kamu tengok, kan, ini nak kamu download, kamu Google, kamu cari ini, dan kamu download, kan. Nanti kamu install macam biasa, dia akan bagi nih di sini. Kamu tengok saya punya CPU, kan, 32 darjah Celsius, sedangkan 60 darjah Celsius ke bawah tu ialah suhu yang optimum, suhu yang paling bagus, paling baik, kan. Saya punya tu 30 darjah Celsius, kan, memang sejuk, memang sihat lah orang cakap. Okay. Selain daripada itu, dia juga ada tunjukkan ini spek yang lain, kan, macam CPU ada dia tunjuk sini, yang keberapa, generasi keberapa, kan. Macam RAM dia ada tunjuk sini, kan, berapa GB kamu punya RAM, kan. Motherboard apa jenis, kan. Grafik, kan. Dan kamu punya storage, tengok, kan, perhatikan itu storage, ini 119 GB ini, kan, saya masukkan Windows di sini, dia punya suhu 50 darjah Celsius. Okay. Kalau sampai dia naik pergi 80, 90, kan, saya punya ini data tu berisiko untuk terkesan. Jadi kena buatlah data backup juga secara berkala. Dia macam tu. Dan kamu boleh rujuk video-video cleaning di dalam kami punya ini account, kan. Kami setiap kali ada kerja, kami akan buat video. Okay. Kami akan buat video, video cleaning untuk PC, video cleaning untuk laptop, semuanya ada dibuat di sana. Ada yang teruk, ada yang tidak, kan. Ada yang orang cakap bersemut di dalam pun kita sudah ada jumpa. Okay. Jadi sebagai pengguna, kan, kita tidak boleh macam just guna saja macam yang kita rasa. Beginilah cara guna dia, inilah common, inilah cara yang paling biasa guna. Buka laptop, power on, kan, and then bawa satu laptop pergi mana-mana, kan, sebab dia ni ialah, kan, dia ni kira portable, kan. Dia ni memudahkan kita sebenarnya, sebab dulu masa belum ada laptop, kan, orang terpaksa pergi ke satu tempat, stay di satu tempat saja, kan, duduk menggunakan PC ini berjam-jam. Bila sudah ada laptop, di atas katil orang boleh buat, kan. Di mana-mana pun orang boleh buat, boleh buka laptop tu. Okay. Cuma cara untuk guna dia, pastikan, kan, jangan di atas tilam, jangan di atas bantal, pastikan tempat tu rata, paling bagus ada cooling fan di bawah, kan. Pastikan sebelum tutup laptop tidak ada benda asing di keyboard, kan. Kalau ada benda asing di keyboard, kamu punya screen akan risiko terkena, kan. Pastikan kamu beli charger yang betul, charger yang sesuai untuk power on kamu punya laptop. Kalau kamu tidak beli atau kamu tidak gunakan charger yang sesuai, kan, kamu punya laptop tu dia boleh jadi slow dia punya performance. Okay. Lepas tu dia akan terkesan juga, nanti dia punya motherboard rosak, kan. Dia boleh jadi macam tu. Lain daripada itu, kan, kita ada jumpa banyak masalah bila overheat. Okay. Salah satunya dia tidak dapat on. Yang terbaru ni kita jumpa dia punya heatsink punya skru tercabut daripada itu motherboard. Itu lagi apa orang cakap, case yang memang jelaslah menunjukkan akibat panas melampau ni. Okay, mari kita tengok di sini. Saya kasih kongsi kamu sekejap. Okay, ini ialah heatsink laptop. Ini semua ni ialah heatsink. Okay, ini ni
Yang orange nih, heatsink nih, kita kena angkat. Bila kita mau angkat, barulah kita dapat akses di sana. Itu ada thermal pad kita keluar. Barulah kita dapat akses, itu thermal pad. Barulah kita dapat tukar, barulah kita dapat tukar itu thermal pad semua. Belum pun kita angkat, kan dia terkeluar sendiri. Nampak? Ini nih yang hitam nih, sepatutnya di dalam sini, di dalam ini bulat nih, di dalam ini tempat duduk dia di motherboard. Oke? Begitu juga dengan ini. Tapi dia sudah terangkat disebabkan panas yang melampau. Kamu tengok dia punya contoh di sini. Ada sepatutnya terbenam di sana. Oke, itu sepatutnya terbenam di sana. Ini pun terangkat. Oke, dia sepatutnya terbenam di dalam lubang tuh. Ini tempat duduk skru nih. Sekarang kan dia sudah terangkat. Menyebabkan ini heatsink nanti longgar. Oke, inilah penyebab dia bila suhu di dalam laptop tuh overheat, kan? Tinggi dan panas dia punya suhu tuh. Bila sudah panas jadi begitulah. Oke. Sekejap. Kita letak sini dulu. Itulah dia punya perkongsian, dia punya tanda-tanda semasa ini laptop overheat. Jadi kesimpulan dia di sini, jangan biarkan kamu punya laptop tuh overheat, kan? Di samping kamu mau tingkatkan prestasi laptop tuh, pastikan juga dia punya keadaan, pastikan juga dia punya maintenance tuh terjaga, kan? Supaya tidak ada kerosakan. Si Tan tanya kalau dia boleh ambil. Kalau sepanjang tes tidak ada problem, dia masih di area sini. Si Tan. Belum sampai 1 jam. Kami akan tes dan within 1 hour. Kalau no problem, kami akan panggil. Jam 5.10 lah dia. 6 1 jam.
Oke, jadi dia punya kesimpulan di sini kan tentang ini laptop yang overheat kan, kamu kena tengoklah kan, kamu kena tengok dan kamu kena pastikan yang kamu punya laptop tu sentiasa di maintain kan, setahun at least 2 kali. Oke, saya imbas sekali lagi dia punya kesan, sebab dia punya kesan ni dia bukan main-main punya kesannya, dia bukan puluh-puluh dia punya cost kan, bukan juga orang bilang murah dia punya cost kan kalau dia terkesan disebabkan ini overheating. Okay, jadi yang pertama kan dia punya kesan di sini, dia punya prestasi, kamu punya laptop, kamu punya komputer tu akan menurun dia punya prestasi. Kalau ini CPU kan atau GPU punya suhu terlampau tinggi, sistem akan kurangkan kelajuan CPU. Okay, jadi dia akan logik dia di sini itu CPU kan, contoh dia punya kelajuan 100 contoh. Tapi bila terlampau panas kan, sistem ni dia akan kasih rendah sikit dia punya kelajuan tu. Contoh pergi 50 saja. Okey. Jadi apa dia punya kesan? Dia punya kesan laptop tu jadi slow lah. Laptop jadi slow, lepas tu dia akan jadi lag kan. Ketika kamu buka program-program yang berat ni atau masa kamu main game, itulah dia punya kesan. Jadi kesimpulan dia kan pantau suhu untuk kamu punya laptop tu, atau paling jelas sekali kan pastikan kamu servis kan at least setahun 2 kali. Kalau tidak pernah servis, then hantar segera kamu punya device untuk servis. Okay. Yang kedua, dia punya kesan umur komponen pendek. Okay. Pendek umur lah orang cakap, pendek umur di dalam itu komponen. Okay. Ini yang haba berlebihan, yang panas melampau ni dia akan cepatkan haus. Yalah macam kita pun akan haus kan kalau terlampau panas, dan akan rosak. Itu komponen akan rosak dan haus. Okay. Dia punya kesan di sana. Ini motherboard. Kamu tengok kan motherboard ni memang kalau sudah rosak memang perlu cari replacement atau repair saja. Okay. Motherboard, CPU, GPU dan RAM cepat rosak. Bayangkan berapa sudah cost dia tu disebabkan overheating ni saja. Okay. Lepas tu itu thermal paste cepat kering. Okay. And then ini bateri cepat rosak. Sebab ini suhu yang tinggi, dia akan rosakkan itu sel, lithium cell di dalam bateri. Bayangkan berapa banyak barang yang rosak disebabkan panas kan. Manusia pun akan mampus juga kan. Manusia pun akan kehilangan nyawa juga kan. Kalau berjemur terlampau, lebih-lebih lagi ini ini laptop nih kan. Bila kita biarkan dia ini panas kan, kita tidak pernah peduli kan, memang dia akan rosak. Nanti bila mau servis kan, kita kena terima lah yang hakikatnya ini perlu replace, itu perlu replace, ini perlu repair, itu perlu repair kan, disebabkan haba saja. Okay, itu yang kedua. Yang pertama tadi prestasi akan menurun. Yang kedua dia punya umur komponen tu pendek. Okay, pendek umur lah yang barang-barang di dalam laptop ni, hardware ini. Okay. Yang ketiga, ini laptop akan selalu tiba-tiba auto shutdown, tiba-tiba mati. Bukan juga pasal tiada karan, bukan juga pasal charger kamu rosak, bukan juga pasal ada benda gaib, tapi dia memang akan mati. Kan? Dia akan kerap kali mati. Okay? Ini disebabkan sistem itu sendiri, sistem ni dia akan auto shutdown bila suhu terlalu tinggi untuk dia lindungi kamu punya komponen-komponen yang saya mention tadi itu. Okay? Ini sistem di dalam komputer ni dia akan matikan automatically untuk lindungi daripada motherboard, CPU, GPU, RAM rosak, bateri rosak. Untuk dia save ni semua ni daripada rosak, dia kasih mati lah tu laptop. Kita yang dah tahu ni kita on lagi balik kan, belum pun sejuk tu laptop on lagi balik. Okay, lepas tu mati lagi balik. Apa yang kita buat, kita on lagi balik. Kita dah ambil langkah yang sepatutnya kan. Tapi tidak apa, mungkin tidak ada yang tahu kan, sebab itulah saya berada di sini untuk bagi tahu. Okay, itulah dia
Kesan yang ketiga, laptop akan tiba-tiba mati. Okay, auto shutdown. Nah, itulah dia punya petanda. Kalau kamu tidak ini, kalau ini laptop overheat. Okay. Yang seterusnya, apa lagi petanda kalau laptop overheat? Itu kipas bising, kipas laptop. Dan dia sentiasa berputar dengan laju. Kan macam mau meletup saja. Kan? Inilah dia punya petanda juga. Kalau selama ni laptop kamu tu senyap, kan smooth saja dia ni running, kan tak pernah kamu dengar dia punya kipas tu berbunyi. Kalau dia punya kipas tu berbunyi sudah, kan laju sudah dia bernapas, overheat lah tu. Okay, sebab logically bila suhu meningkat, ini kipas akan berputar lebih laju. Dia akan bekerja keras lah. Dia akan membanting tulang, bekerja keras untuk sejukkan kamu punya komputer ni. Okay, kesan dia bising lah. Kan, itu kipas akan bunyi bising. Lepas tu, itu debu, habuk-habuk yang di dalam tu akan senang terkumpul. Sebab kipas kan dia berpusing, dia akan tarik. Bertambah lagi dia punya kepanasan di dalam. Okay. Dan yang kelima, dia berisiko untuk kerosakan yang tetap. Dan overheating berulang kali boleh menyebabkan chipset. Kan chipset di dalam, ini yang komponen-komponen ni lah yang kecil-kecil ni akan tertanggal. Ini kerosakan tetap. Okay. Motherboard akan bengkok. Kan boleh juga dia bengkok atau dia terkesan disebabkan ini kerosakan, disebabkan ini overheating ni. Dia jadi kerosakan tetap. Bila dia jadi bengkok, kan tipislah peluang untuk dibaiki. Kan antara dia punya option ialah kamu beli laptop yang baru saja. Okay. Hard disk atau SSD akan rosak sebab terlampau lama terdedah sama suhu yang tinggi. Bila dia ni akan rosak, satu hal, data kamu yang di dalam itu pun akan hilang satu kali. Okay. Lepas tu mau recover itu data pun hal yang kedua lagi. Tidak ada lagi recovery center. Kan ada recovery center pun mungkin kita tidak sanggup untuk belanjakan duit untuk recover data tu sebab dia mencecah ribuan ringgit. Okay, dia mencecah ribuan ringgit. Okay, yang seterusnya, apalagi kesan laptop kalau overheat? Okay, ada display issue. Ini haba, kan ini heat daripada GPU ni boleh menyebabkan kamu punya screen tu berkelip-kelip. Okay, ini pun disebabkan oleh overheating. Okay. Lepas tu dia akan jadi di sana, terkeluar di sana warna-warna yang pelik ni. Kan ini juga disebabkan ini masalah overheating pada laptop. Atau langsung tiada signal, langsung tiada paparan, langsung tiada display. Black screen atau blank screen. Boleh juga terjadi disebabkan ini overheating. Tentang yang ini, kami sudah pernah jumpa. Kan, dah ingat saya bilang. Saya pun tidak ingat antara laptop atau PC. Tapi selepas kami tukar thermal paste, baru ada display. Okay, jadi itu case kira lama sudahlah, sampai saya pun lupa. Kan? Jadi mungkin itu customer datang disebabkan tidak ada display. Kami tukar RAM, kami tukar test buka pasang CMOS, test kabel display, VGA, HDMI, kasih bersih RAM, kasih tiup habuk, kan? Tukar power supply, apa sajalah yang kami buat ni, yang biasa possible solution untuk no display ni, tidak ada yang dapat fix. Satu kali kami servis, kan, tukar thermal paste dia, ada display. Kan, menunjukkan yang haba daripada CPU, kan, menyebabkan itu display tidak ada. Okay. Jadi macam mana, kan? Jadi macam mana cara untuk elak laptop ni daripada overheat? Bersihkanlah laptop ni, okay? Dan gantilah dia punya thermal paste, okay? Setiap 2 tahun sekali. Kan kamu pun nampak dia punya risiko dan akibat di sana, okay? Dan gunalah cooling pad atau cooling fan. Kan cooling pad lah di bawah laptop tu yang ada kipas tu. Kadang ada 6, kadang ada 2 kipas, kan at least ada. Lagi bagus menggunakan itu, okay? Dan yang ketiga, banyak orang buat, orang tidak tahu, kan? Dia ikut dia punya keselesaan saja, dia bukan peduli itu laptop, dia guna itu laptop atas tilam atau bantal, kan? Atau dia letak atas kapet. Itu akan halang itu aliran udara. Okay? Dia mau siok-siok buat kerja, tengok movie, kan apa semua, dia pergi sampai saja atas tilam. Okay?
itu akan menyebabkan kamu punya laptop overheat. Oke, yang tadi saya ada mention tukar thermal paste kan setiap servis, setiap kali cleaning mau tukar kan, dan mau pastikan ini lubang-lubang di laptop ini tidak tersumbat oleh habuk-habuk. Kalau dia tersumbat pun dia tidak akan sejuk. Kalau kamu just bersihkan itu habuk tuh, dia cuma membantu sedikit saja. Oke, yang paling penting di sana kan itu thermal paste sama itu thermal pad yang kena buat replacement setiap setahun 2 kali kan, atau 6 bulan sekali. Itu sahaja. Oke. Oke, sebelum saya akhiri live nih pada petang ini, kan sekali sekala saya akan tunjukkan ini kami punya actual location, supaya sesiapa yang mau datang berkunjung ke sini, kan kamu tidaklah tersesat, tersesat lorong, tersesat kedai, kan, tersesat tingkat lain, kan, tersesat tepigi bangunan lain. Oke, jadi saya akan bawa kamu untuk kasih tengok dulu, kan di mana kami punya actual location nih, berdekatan dengan kedai apa, kan. Lepas tu di mana signboard kami, kan, di bangunan mana kami ini, oke, di lorong mana satu. Mari kita pergi tengok dulu, saya bawa sekejap. Oke, di sinilah kami punya actual location. Kami punya kedai ini terletak di Kompleks Karamunsing, Kota Kinabalu, Sabah. Dan kami ini berada di ground floor, satu baris dengan ini takoyaki. Ini takoyaki ini tuh ada berdiri-berdiri di sana tuh, kan? Dan satu baris dengan itu Pak Kopi. Kami setiap hari buka 10 pagi sampai 8 malam, Isnin hingga Ahad. Oke, termasuk cuti umum dan apa saja cuti lah, cuti sekolah, cuti perayaan, termasuk juga sekali kami buka. Dan di sini itu ialah kemudahan tambahan untuk pelanggan kami semua. Kamu tengok tuh kereta di sana, dia boleh park di sana, kan, untuk ambil dan turunkan penumpang, boleh juga untuk uh, loading barang, kan. Jadi sesiapa yang di luar sana yang tidak ada ke lapangan untuk jalan-jalan di Karamunsing ini, kan, dia kelang kabut, oke, boleh juga park macam begitu sana nanti. Nanti bagi tahu saya plat number apa, kereta jenis apa, warna kereta kalau boleh, kan, nanti saya punya orang datang untuk ambil kamu punya device dan terus saja bawa ke sini, dekat saja. Diorang bawa terus ke sana. Oke. Memang memudahkan. Oke, kedai kami saja yang ada ini akses sama ini entrance nih. Paling dekat dengan ini entrance, A1 entrance. Di sana tuh ada DIY. Oke. Dan di sana ialah itu KFC. Satu baris kami ialah ada kedai KFC dan ada tuh kedai vape di sana. Oke. Dan untuk yang area sana ada itu Dyson, ada itu Sony, kan, ada itu Watson, G Master, dan banyak kedai telepon yang berdekatan dengan kami punya kedai. Oke, kalau kamu jumpa ini semua ini memang berdekatan sudah dengan kami. Senang sudah kamu untuk cari kami. Itu kami punya banner di sana. Banner. Ya, inilah dia.
Kami di ngam-ngam di Koda. Ngam-ngam di Koda. Ada bunyi, men. Jadi napai ganti. Kenapa? Suggest cleaning service. Oke, assalamualaikum semua dan selamat petang. Oke, sampai sini saja perkongsian saya pada hari ini untuk live ini kan. Tapi sesiapa yang tidak ada ke lapangan untuk join kan, terlepas dengan kami punya masa live kan, jangan risau, kita buka setiap hari dan saya punya number ini pun aktif juga setiap hari. Kamu bolehlah chat saya untuk keperluan komputer kamu kan, dan kalau kamu mau rujukan yang sentiasa dikemas kini, kamu boleh masuk ke dalam kami punya website. Website kami itu ada kami punya artikel di sana yang sentiasa dikemas kini kan, jadi kamu bolehlah refer di sana. Oke, selain daripada ada artikel, ada juga testimoni pelanggan di sana, dan disertakan juga dengan ini sijil-sijil lah, sijil-sijil kan, kami punya ini lesen-lesen yang berdaftar, testimoni pelanggan, artikel yang berkaitan, dan apa saja maklumat bisnis semuanya ada di dalam kami punya website tuh. Oke. Dan jangan lupa juga untuk follow kami punya account. Kami ada account di YouTube, kami ada account di sini di TikTok nih, kami ada account juga di Facebook. Kamu search sejak Teratek Karamunsing, Teratek Keke, memang kamu akan jumpa. Paling penting sekali jangan lupa save saya punya number di sana, Rezwan Teratek Karamunsing, untuk keperluan komputer kamu. Oke. Dan itu saja pada petang ini. Terima kasih semua kepada yang stay, kepada yang support, kepada yang terlibat. Kita jumpa lagi pada next live. Oke, insya Allah. Dan assalamualaikum semua.